Бегу господар Марчан Патриа общества бир самое лохан Эльбах Маханаддах Джанукилиевнан Хачер бегу лохан телетеви полар. Манна волан эти ватсап сети менен батчалы штука не бире биттен джонга тарханан кабрет ау гынан баран бүгін барата контролдан алырар бұрду қоқтен бұл батақ. Бүгін күнне ақы Патриап общества Маракчан Якутоп Тургагатта доғар дағандар Томская мен Исадем Маркалақ отыптонна бұрдуыларға бүгін сөбілің баттахан тұрандар.